Al-Fatihah. Tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. واعلم أن الإيمان بالله على ثلاثة أقسام: إيمان تقليدي وإيمان تحقيقي وإيمان استدلالي. فالتقليدي هو أن يعتقد بوحدانية الله تعالى تقليدا بقول العلماء، والبناء يدل على الباني، والمصنوع يدل على الصانع، والبعرة تدل على البعير مثلا، إذ الأثر بلا مؤثر محال. Walam lan warasilan aliman yang seteriman billahi kelawan Allah ala salah satu aqsamin ikut tetap ingat setelus sakeh bagian iman kepada Allah menjadi 3 bagian. Iman taklidiyun siji iman kang bangsa taklid qabulul qaulil qail bi ghairi ma'rifati dalil, wa iman tahqiqiyun lan iman kang bangsa hakikat si sebenar-benar iman ya. Wa imanun istidlaliyun lan iman kang bangsa istidlal mapi dalil. Wa taqlidiyu huwa ayang taqidah biwahdaniyatillah ta'ala taqlidan biqaulil ulama min ghairi burhanin. Definisi daripada taklid, fa taqlid dia tu mangka utawi iman kang bangsa taklid, wa ya iman kang bangsa taklid ayang taqidah karab yang terimanya filnya si orang biwahdaniyatillah ta'ala kalawan sifat wahdaniyah Allah ta'ala taqlidan ing taklid biqaulil ulama kelawan ucapan ulama min ghairi burhanin saking tanpa penjelasan, saking tanpa bukti, saking tanpa keterangan. Wa hadza la ya'manu Amana yu'minu ya'munu kan ya. men. Wa hadza nang ikilah kau la ya'munu ingkara beriman ya si uang minat tazalzul saking nerima goyah bitashkikin musyakkikin kelawan ngeragukaken wong kang ragu ya. Katma min gairi burhanin saking tanpa bukti. Wa hadza lan utawi ikilah iman la ya'manu ingkara iman iya si uang minat tazalzuli saking nerima goyang, saking nerima gegoncang musyakkikin kelawan keraguan wong kang ngeragukaken. Makanya tidak disebut imannya belum sempurna lah ya, dikatakan imannya belum sempurna apabila orang itu masih taklid dalam masalah ilmu tauhid. Karena di dalam ilmu tauhid mah seorang itu ya harus ya minimal istidlal lah ya, makanya ke situ. Cuman yang menjadi masalah sebenarnya sih cukup bagi kita uang mah nerima ucapannya para ulama sama'an wa ta'atan di qaulil ulama abadal abidin selawas ya. Karena kita meyakini bahwa Tuhan itu pasti ada dan kita serahkan kepada orang yang lebih paham masalah tauhid ini. Nah, kenapa belum dikatakan sempurna iman seseorang jikalau masih taklid? Karena takut tergoyah, terguncang hatinya dengan orang yang bisa meragukan keyakinannya, seperti cuci otak ya. Orang-orang yang masuk ke dalam jurusan filsafat biasa, orang-orang tersebut mereka itu biasanya tercuci otaknya oleh kata-kata dosennya. Karena orang filsafat itu ya mencari kebenaran. Kadang-kala orang yang tidak punya dasar itu waduh bahaya. Sampai-sampai jadi ateis. Karena berpikirnya harus rasional. Bukan irasional tapi harus rasional. Segala sesuatu yang ada harus ada bukti-buktinya, bukti autentiknya itu. Sedangkan kita yang beriman, kita yang ya setiap harinya membaca Al-Qur'an gitu ya. Di situ dikatakan alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Tidak ada keraguan di dalamnya bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu orang yang percaya. Alladzina yu'minuna bil ghaib, orang yang percaya dengan kegaiban. Sementara orang filsafat, orang yang berpikirnya harus rasional, secara akal, secara naluri, biasanya orang-orang itu ya tidak percaya dengan hal yang gaib. Makanya sering terjadi cuci otak ya. Makanya ya begitulah, harus waspada lah ya cari jurusan. Kita mah jurusan pasrah by bos. Wes habis tenang urip ya. Sam'an wa ta'atan li ulama, karena kita yakini bahwa ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi, wasantriyu warasatul ulama. Dan sedangkan santri adalah pewaris para ulama. Wes ambil jalan aman bae lah. Aja sing ora urip dalam dunia berapa ya. Resikonya paling ya cuma mati ya kan. Dalam keadaan husnul khotimah atau juga mati dalam keadaan su'ul khotimah. Tinggal pilih dua. Di surat Al-Insan, halataka al-insan hinum minad dahr lam yakun syai'an madhkura inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafur. Hanya pilih dua, orang yang bersyukur atau orang yang kufur. Naudzubillah summa naudzubillah. Ya karena manusia ya, saya juga kadang tidak bersyukur ya. Padahal kalau dilihat-lihat betapa banyaknya nikmat-nikmat yang Allah berikan. Bukan hanya tentang uang, tapi tentang kesehatan, bahkan nikmat-nikmat yang tidak terasa, seperti berapa banyak Anda mengumpulkan baju-baju Anda di dalam lemari. Bukankah itu suatu kenikmatan? Ya, tapi tidak terasa. Tapi tidak dianggap itu sebagai suatu kenikmatan karena ya berpikirnya begitu, bahwa nikmat itu ya punya uang. Astagfirullahaladzim, naudzubillah min dzalik. Kadang emang ya kadal faklah ya kuna kufran itu benar-benar itu.
Kenapa banyak permintaan? Ya, padahal sesuatu itu ya tidak harus dipenuhi. Yang namanya nafsu ya tidak harus dipenuhi semuanya. Nafsu itu yang nggak ada batasnya, kata Gus Bahayu ya. Iya. Apa yang kita pengeni, apa yang kita harapkan, apa yang kita inginkan, jangan terlalu lah. Biasa bae wis, biasa wis. Tergantung Allah wis. Allah, Allah, Allah. Wal haqiqiyyu huwa ayyatwiya qalbahu ala wahdaniyatillahi ta'ala. Wal haqiqiyyu lan utawi iman kang bangsa hakikat. Wa ya iman kang bangsa hakikat ayyatwiya iku arep mintah ngeliputi iya si wong qalbahu ing atine si uwang ala wahdaniyatillahi ta'ala ing atase keesaan Allah taala. Nah, bihaitsu la khalafahu ahlul ilmi fima tawa alaihi qalbahu di tawa segala ya. Kelawan sekira-kirane lamun tah nyulayani ing ati ahlul ilmi sapa ahli ilmu fima tawa ing dalam barang kang liputi alih ngatasi barang qalbahu ing atine si uwang lima wujida kedua barang kang den temu fi iya barang kedua barang kang den temu fi qalbi ing dalam hatine si uwang zalatun apa kepleset. Jadi orang yang sudah kekeh dengan pendapatnya pribadi. Itulah maknanya iman hakiki, orang yang sudah meliputi hatinya untuk ya paham dengan keesaan Allah. Ya, sifat wajib bagi Allah ada 20. Wujud ditambah mukhalafatu lil hawadisi qiyamu bi nafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayat sami'an basiran mutakaliman. Sifat mustahil bagi Allah juga ada 40. Ada 20. 20 tambah 20 jadi 40. Adam hudus wa ana mumasalatul lil hawadisi ihtiyaju li ghairihi ta'addud ajuz karaha so mau jahlun mautun somamun bukmun umyun ajizan karyan jahilan mayitan nasamu ma'abakamu. 40 tambah 1 sifat jaiz fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Itulah sifat-sifat Allah ya, sifat jaiz, sifat mustahil dan sifat wajib. Semuanya ada 41. Wal istidlaliyu lan iman kang bangsa istidlal lan utawi iman kang bangsa istidlal wa ya iman kang bangsa istidlal ayat tadila minal masnu'i ala sani wa minal asari al mu'athiri fal asari yadul al mu'athiri wal bana'u yadullu ala al bani wal masnu yadullu ala sani wal ba'ratu tadullu ala al ba'iri masalan idil atharu bila mu'athirin muhalun wa ya istidlal iku arep nyentang dalil iya si uang minal masnu'i saking masnu wong sing din saking contoh al masnu wong sing dikerjakan ala sani ing atase wong kang magaweni saking suatu barang sing dipegaweni ana soni ing atase wong kang magaweni wa minal asar lan saking lacak alal muasir ing atase wong kang lacaki fal asar mangko lacak atau labeti ya dulu iku nuduhaken nyelabet alal muasir ing atase wong kang labeti misalnya ana tai ning kono ya berarti ana sing singgol ya iku ana tanda ning kono berarti ana sing nandani ana tulisan ning kono berarti ana sing nulis pokoknya wal bana ulan bangunan ana umah yadul iku nuduhi iya umah nuduhaken ya umah anane umah berarti alal bani anane tukang kerjamu apa dek aja kerja saya kondektur ligane apa tukang masya Allah kerja apa dek kerjaku seorang driver ligane apa ojek online keren awalnya doang ya keren awalnya doang kok ya pastilah mantap itu driver kondektur konstruksi arsitektur ya memang gambar. Wal ya teruslah dong ngebacet baik ya. Wal masnu ulan utawi barang kang den anak barang kang den gaweni dulu iku doakan ya masnu ala soni ngatasi wong kang megaweni anane barang misalnya kursi berarti ana tukange sing megaweni kursi sing megawe kursi. Wal ba'ratulan utawi onta ya sapi ta onta ya ada kelingan onta ba'irah kan utawi ba'irah onta wadon ba'irah dulu iku doakan ya ba'irah alal ba'ir ngatasi onta lanang ba'irah masalah umpamane itilah saru atau anak iku nuduhaken bahwa anane wong tua iku beku. Itilah saru karena utai labat bila mu'athirin kelawan tanpa wong kang labeti muhalun iku impossible, mustahil. Sesuatu yang ada ya, tapi tidak ada yang mengadakannya, maka itu adalah hal yang mustahil kecuali Allah. Allah itu kata Rabbil Sabat, Tuhan itu ada sebelum kata itu ada. Sebelum kata ada itu ada. Jadi Allah itu ada sebelum jadi Tuhan itu ada sebelum kata ada itu ada dan Allah Maha mengadakan kata ada. Sebelum ada contohnya pula. Makanya Allah itu Al-Badi'. Allah itu Maha bid'ah. Waduh, ya. Allah itu Al-Badi', Maha bid'ah. Bid'ah itu kan apa bid'ah? Melakukan sesuatu yang baru, hal-hal yang baru. Allah menciptakan makhluk dalam kategori baru hawadis. Iya.
Makanya Allah itu maha bid'ah. Jadi orang-orang yang suka ngomong beda, bilang dikit, bos, sih ngomongnya beda beda bae, tahlilan beda, apa-apa beda. Beda itu terbagi-bagi, bos. Waduh, ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah, dan lain semacamnya. Jika kalian ingin mengetahui bid'ah, lihat saja di kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dikarang oleh Syekh Syekh Hadratus Syekh, ya, Tarin Hadratus Syekh Hashim Asy'ari dalam kitab Risalah Aswajih Ahli Sunnah wal Jamaah. Di situ ada berbagai keterangan. Dan keterangan yang menunjukkan kullu bid'atin dhalalah, juga setiap hal yang baru adalah sesat, wa kullu dhalalah finnar. Ya, dan setiap yang sesat, yang sasar masuk neraka. Sedangkan DWP mah ya nggak HP segala, itu beda. Wih, HP mah bukan termasuk ibadah, Jik. Berarti mereka menghitungnya ibadah baik, bos. Iya, mereka menghitung beda itu dalam konsep ibadah. Jadi kalau di lain ibadah itu bukan bid'ah, jika apa sesuatu itu ya memang baru bid'ah. Nah, itu kan wis kebagi ku bid'ah ga. Ini kan tetap ya orang rumah gratis. Emangnya gak sing zaman pengen ke zaman Nabi di sana sih mau. Jadi wis ora usah apa ya. Ora usah permasalahan lah. Sepodo lah. Ya, ngomong sing mengkonon kumaha guat ya. Kudu ana hukum timbal balik karena ana wong baik, ana wong jahat. Lanjut maning ya. Oh, berarti premen kok. Adanya alam ini bukti adanya Tuhan juga kan. Jadi Bang Haji kan. Adanya alam ini bukti adanya Tuhan. Adanya bumi ini bukti adanya Tuhan. Yang buta mata hatinya. Yang tuli kesombongannya. Tidak melihat. Lanjut ada musiknya doang, Bos. Iya. Jadi Bang Haji kan anak bumi iki juga. Sing lakat yang ya. Tapi bisa nang dhuwur be, Bang. Bukti ada yang membuatnya, itu Gusti Allah. Wahdaniyat dihitung dari 6. Dihitung 6 ya. Wujud tidak baku kalau fatih hadis dia mau binafsi. Wahdaniyat 6. Wahdaniyat. Dan bumi diciptakan 6. Nah, berarti judul lagu Roma Irama itu benar, Bos. Ya tepat sekali. Sifat wahdaniyat dihubungkan. Ya cocok lagi gimana lagi? Ya, seperti orang-orang yang cocok-cocokan itu ya. Apa sih ilmu apa sih itu ya? Primbon. Waduh. Primbon itu ya apa? Menurut kamu primbon itu apa? Tidak bisa dibenarkan, tapi juga tidak bisa disalahkan. Karena itu mah apa ya? Ikhtiarnya orang-orang dulu. Usaha untuk mencari perhitungan. Gitu. Ya wis lah baca lah peti jelas itu. Primbon segala apa maksudnya? Aduh, ndeka. Ya pokoknya primbon itu tidak bisa dibenarkan dan tidak dapat disalahkan. Karena itu adalah hasil dari para orang-orang dulu, orang-orang Jawa dulu. Ya, nenek moyang kita memberikan ilmu primbon untuk menjadi tolak ukur, menghitung, bisa mengetahui kepribadian seorang manusia. Tapi tidak bisa dibenarkan dan tidak dapat disalahkan. Ambi cangkepmu ora ada bacok. Masalah tuh nutawi iki iku siji masalah. Idza qila laka wa kaifa tu'minu billahi. Idza qila tatkala den ucapakeun laka kedua sira apa-apa wa kaifa tu'minu billahi. Kepremen sira bisa beriman kepada Allah jika konon. Premen sira bisa iman ning Allah kepremen. Jawab fal jawabu mangkau te jawab anta kulai karep nyentang ngucap sira ing lafaz innallaha ta'ala ahadun ay munfaridun bi sifati la musyarrika lahu. Wahidun ay munfaridun bidzati la syarika lahu. Hayyun bi hayatin qadimatin qa'imatin bidzati la bi ruhin. Innallaha ta'ala satuna Allah ta'ala jikan go ahadun iku siji iku esa iku tunggal ay munfaridun tegese kang nerima mencil bisifati kelawan sake sifat la musyarika lahu kang aranana kang baturi kumujud laku Allah. Wahidun iku kang siji ay munfaridun tegese kang mencil bidzati kelawan zat la syarika lahu kang aranana persekutuan iku mujud laku kedue Allah. Hayyun tur kang urip bihayatin qadimatin qaimatin kelawan kuripan kang bihayatin kelawan urip qadimatin kang dingin kang terdahulu kok imatin kang jumenang beda kelawan zat lah bi wahin duduk kelawan roh beda. Kalau kita mah bisa urip karena anak roh ya fanufi khafis suri ya, karena anak roh kita bisa urip. Roh manggon ing jasad karena roh iku ora butuh mangan, maka roh iku sebenarnya tersiksa di dalam jasad kita juga ya. Seandainya roh itu hanyalah berbentuk roh, maka kita nggak perlu makan, nggak perlu minum, ya kan? Namun karena roh itu masuk, manggon, bertempat di jasad kita, nah jasad itu ya perlu makan, perlu minum, perlu jima, ya kan? Iya. Maka ya itu tersiksa dia itu sebenarnya. Cuman dia mampu gimana lagi ya?
Ya sudah, jalani saja, jalani semua dengan apa adanya. Ya. Nah, bila ruhnya dicabut misalkan, tiba-tiba datang malaikat. Malaikat siapa yang pencabut nyawa? Ya, malaikat Israel. Nah, malaikat Israel datang mencabut nyawa. Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, sekujur tubuh akan menggigil, sekabeh badan kan ke atisan. Ya, malaikat Israel itu adalah malaikat yang terakhir dicabut nyawanya, ya, mencabut nyawanya diri sendiri. Itu keterangan itu ada di kitab Daqaiqul Akhbar, buka aja dah. Dibuat. Alimun tur kang maha weruh bi ilmin qadimin qaimin bidzati, kelawan ilmu kelawan weruh kang dingin kang jejeg kelawan zat muhitin kang ngeliputi bil wajibi wal jaiz wal mustahil, kelawan sifat wajib dan sifat jaiz dan sifat mustahil. Qadirun tur kang mampu tur kang kuasa bi qudratin qadimatin qaimatin bidzati, kelawan kemampuan kelawan kuasa kang dingin kang jejeg kelawan zat la bi mualajatin ora atau dudu kelawan proses tanpa anak prosesnya, wala wasitotin lan ora intermediari perantara, wasilah sebagai wasilah menjembatani. La yalangku ajizun ora nemu ha ing zat, ha ing kudroh, ajun apa apes atau ha ing sifat apa ajun apa apes amatit ta'alluqi kang sumramba nerima gumantung lil mukannati kedesa kang den anani kannati lil makannati kedesa kang apa iki kannati makan sakit tempat lil makannati kedua sakit tempat atau kedua sakit kang ana ya kedua kang den anakaken muridun tur kang ngarepaken bi ironatin qadimatin kelawan sifat iroda kang jeneng kang dingin kang jeneng kelawan bidzati kelawan zat amati ta'aluqi kang sumromba nerima gumantunge lil mukannati kedua sakit kang den anakaken bergantung sami'on juga direwon dika sami'on sira sami'on kang maha ngerungu ay mudrikus sama ay mudrikul masmu'ati tegese kang nemu kang nyusul kang nemu sakehe kang den rungu bisa main qadimin bidzati kelawan ngerungu kang dingin bidzati kelawan adzat basirun tur kang ningali ay mudrikul mubsirati hala wujudiha bibasorin qadimin qaimin bidzati tegese kang nemu sakehe kang den deleng hala wujudiha dalam tingkah anane apa itu adzat atau sifat dibasorin kelawan sifat basor qadimin kang dingin qaimin kang jajib bidzati kelawan zat mutakallimun tur kang nerima ngomong wa kallamallahu Musa taklima, makanya Nabi Musa itu dipangkat kalamullah, Nabi Ibrahim khalilullah, Nabi Muhammad habibullah, Nabi Isa ruhullah. Bi kalamin qadimin bakin qaimin bidzati kelawan omongan kang dingin kang masih kang kekal bakin kang kekal qaimin kang jeneng bidzati kelawan zat laisa bi harfin wala sautin, orangnya kalami iku huruf lan ora suara, kalami berbeda dengan makhluk lah pasti mukhalafatul hawadis. Fala yasbaquhu fala yasbaquhu adamun wala yalhaqahu adamun muta'alliqun bil wajibi fala yasbaqu mangkara dikit mangkara dingin nih ing saut ing kalam adamun apa laka wala yalhaqulan orang nyusul ing kalam adamun apa aranana muta'alliqun kang berbagu mantung bil wajib kang wajib kaqauli ta'ala kang ucapan Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni innani satunisun ana isun Allah la ilaha illa ana aranana pangeran kelawan hak bukan hak karena ana sing disembah iku bil batil seperti orang-orang yang apa menyembah petekong, menyembah patung atau animisme dinamisme ya orang-orang terdahulu kita nenek moyang kita ya, animisme dinamisme orang yang menyembah pohon karena mempunyai kekuatan gitu ya, alasan yang baik ya alane gonggongan makanya kudu dilakoni bihaqqin kelawan bener ilah maka mana nikah la ilaha oranana la ma'buda la ilaha la ma'buda bihaqqin illallah oranana kang den sembah iku maujud bihaqqin kelawan bener ila anak angin sapa isun angin angin isun fa'bud mangka nimbalah siraning isun ya Allah wa bil mustaqim kan kan seban kan mustaqim kan intana kan jaman Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Allah salisu salasa satana Allah iku salisu salasa iku kang telu apa kok maksudnya iya iki mustahil bahwa Allah itu mempunyai ayah mempunyai anak ya menurut Kristen three angel gitu Tuhan Bapa Tuhan Anak Tuhan Ibu gitu. Mustahil itu dalam kone pas gawe bumi ini cekcok bae lah mana loro atau anak telu waduh ribu wabil jaiz dengan kelawan sifat jaiz kakang ditana kaya ucapan Allah Ta'ala apa sing siji mah pengennya bumi iku kotak sing siji maning pengennya bumi iku lurus itu kan kacau kan ribut bae ning alam arsy ku atau ning alam ya ning lah pokoknya ya begitulah
Semoga semoga lah. Wabil jaizin lan sebat kang jaga kali ta'ala kaya coba ta'ala billahi minasyaitonir rajim. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu lan ta'ala Allah khalaqakum nyipta ya Allah kumi sira kabeh wa ma ta'malun ning apa magawe ini sira kabeh. Allah telah menciptakan kamu, apa yang kamu perbuat untuk Allah? Apa coba? Allah sendiri yang jawabnya itu gimana? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku, dikira Allah. Wa sahihu anna madlul al-fadlati naqra'uha muta'alliqat al-kalam an-nafsi al-qarin kama qala Ibn Qasim wa ittafaqa 'ala dhalika jami' al-mutaakhirin. Lan utai kang sahihan madlul al-fadhi kesatune kang den dalil saking lafaz alati kang naqra'u maca kita ing alati muta'alliqatul kalam iku kang saking ngegantungi omongan kalam an-nafsi kang bahasa nafsu kang bangsa jiwa al-qadimi kang dingin kama qala barang kang ngucap ing barang Ibnu Qasim sabna Ibu Qasim. Ini kan wan tafaqu ala dzalika jami'ul mutaakhirin lan nerima mufakat ing atase mengkono muta'allaqatul kalam jami'ul mutaakhirin sapa sakabeh wong kang mutaakhirin kabeh ulama mutaakhirin kabeh disebutnya ulama kontemporer, disebutnya ulama khalaf kontemporer, ulama zaman saiki dihitung setelah 3 hijrah ke bawah. Ya ke bawah, ke atas apa ke bawah ya ke bawah lah, terus 3 hijrah ke sini-sini gitu ya, ke sini-sini apa maksudnya? Ya kanan lah. Wa in su'ilat wa in su'ilta anil qur'ani hal huwa qadimun am hadisun lamun taden takani sira anil qur'ani saking Qur'an hal huwa anata huwa utawi Qur'an qadimun iku qadim am hadisun atau hadis fayam bagilah kantas tafsir rasaila maka secantik maka seyogiane maka sebaiknya lah untukmu antas tafsira untuk menafsirkan pertanyaan itu kepada orang yang bertanya asaila. Fa in qala laka mangka lamun tang ngucap laka kedua sira muradi apa kang den karepi isun alqaimu bi dzatihi ta'ala adalu alaihi ma bainana faqul huwa qadimun bi qadami dzati di annahu min jumlati sifatihal wajibatilah wa in qala laka muradi ma baina daftaini minan nuqushi faqul lahu dzalika hadisun bi hudusin nuqushi wa kadzalikal alfad fa in qala. Nah makanya ini pernah terjadi ya di zaman dulu, zamannya Sunni dan juga Mu'tazilah ya, sama-sama menentang, sama-sama bertentangan mengenai Al-Quran. Mereka orang-orang Mu'tazilah menganggap Al-Quran itu adalah hadis, Al-Quran itu adalah hadis, sedangkan kita orang Sunni Al-Quran itu adalah qadim. Maka ini menjadi percekcokan yang amat dahsyat pada waktu itu ya, bertepatan di mana itu ya, di kota mana itu. Pokoknya kalau salah satu di antara mereka yang jadi pemimpin misalnya, maka harus nurut semua apa yang dikatakan, apa yang diyakini oleh mereka. Contoh, sebagai contoh, pada waktu itu yang memimpin adalah kaum Mu'tazilah yang meyakini bahwa Al-Quran itu adalah hadis. Nah, jika itu apabila ada orang yang meyakini bahwa Al-Quran itu adalah qadim, maka harus dipenggal. Ini terjadi ya kepada Imam Syafi'i, ditanya oleh pemimpin-pemimpin itu. Diutuslah seorang utusan untuk menanyakan kepada Imam Syafi'i terkait hal Quran ini qadim apa hadis. Nah, pertanyaannya juga udah begitu ya zaman dulu. Iya, pertanyaan dasar. Hal dasar yang harus pelajari, yaitu Al-Quran. Al-Quran ini adalah qadim apa hadis, kata. Al-Quran ini qadim apa hadis? Karena mereka nggak tahu dengan siapa mereka berhadapan. Maka dengan pintarnya Imam Syafi'i menjawab dengan lantangnya sambil menunjuk kepada ke arah tangan jari jemarinya, ya, supaya terbebas dari pertanyaan yang apabila salah mengatakan akan dipenggal. Luar biasa. Maka ketika itu ditanya Al-Quran qadim apa hadis, langsung dijawab oleh Imam Syafi'i sambil menunjukkan jari jemarinya. Kata Imam Syafi'i sambil memegang jari telunjuk sambil dilipat ya, terus sampai ke jentik. Zabur, Injil, terus Taurat, Al-Quran ini ya, sambil menggenggam tangannya, ini adalah makhluk. Jadi yang dimaksud dari Imam Syafi'i adalah tangan Imam Syafi'i ini ya hadis, atau sesuatu yang baru. Tangannya Imam Syafi'i ini ya hadis. Nah, karena yang bertanyanya goblok, nggak tahu ya apa ya, nggak paham dengan apa yang dikatakan oleh orang pintar ini Imam Syafi'i, maka terbebaslah Imam Syafi'i dari tuduhan dari penggalan ya, harusnya dipenggal karena Imam Syafi'i meyakini bahwa Al-Quran itu adalah qadim, sedangkan Imam Syafi'i menjawabnya dengan hadis, dengan menunjukkan tangannya bahwa tangannya ini adalah hadis, padahal mah ya begitu maksudnya. Imam Syafi'i tidak menjawab pertanyaan daripada utusan yang tadi. Ya haruslah kebeng capak doang iklan ya, itulah sekilas iklan. Ini kan
Fa in qala man kalamu tangguh jawab laga murad apa kang karep disunal qaimu bi dzatihi ta'ala adal utawi qaim kelawan dzati Allah taala iku nuduhi ngalingan sekaima bainana ing barang kang tetep ya barang hingga mantrane kita fangkul maka ngucap sirah wa qadimun bi qadami dzati wa utawi Allah qadimun iku kang dingin bi qadami dzati kelawan dingin dzat ya nau kana satune Allah atau kana satune kelakuan min jumlah sifat ya iku tetep saking jumlah saking sifate min jumlah sifatiha saking jumlah saking sifate dzat al wajibat iku kang wajib atau al wajibat kang wajib ka dzat la sifat min jumlah sifat yang ikut tetap saking jumlah saking sifat zat al wajib kang wajib lah kada sifat wa in qala lamun tangu laga kada sira murad apa kan garap sun ma baina dafta ini minan nuqushi utawi apa ikut tetap tinggal antara pukul saking ukiran aku mangka ngucap sira lagu kedue si qail zalika hadisun bi hudusin nuqusi zalika utawi ikil utawi mengkono daftain hadisun daftin tetap sih bodoh lah Dalika utawi mukon daften wis hadisun iku kang teka anyar bi hudusin nuqushi kelawan teka anyar ukiran wa kadzalika lan tetep mukon nuqush al alfad tetep lafad wa in qala laka murad dalam tangu ucap laga sira murad apa kan garap isim min haitsu madlul saking di dalile kang di dalili fakul maka ngucap sira lahu kedue saking di dalile ya fakul maka ngucap sira lahu kedue apa iki qail inna madalla ala dzatihi aw sifati min sifatiha wa hikayatillah ta'ala huwa qadimun wa madalla ala hawadisi aw sifatiha min mislu dhawatil makhluqati aw sifatiha kajaluna wa ilmuna wa hadisun wa kadzalika hikayatul hawadisi satu ni barang kang nuduhan kenia barang atas sifat Allah atau sifat sifat Allah wa hikayatin atau hikayat Allah taala huwa ya barang qadimun ahwa utawi ya wa utawi barang qadimun iku kang dingin wa madalala satu ni barang kang nuduhan kenia barang wadis sing saking makhluk au sifat atau saking sifat wadis mislu dawatil makhluqati iku semacam saking saking makhluk sifat atau saking sifat makhluk kajahluna wa ilmuna kain lapan jahluna wa ilmuna wa hadisun utai lapan jahluna wa ilmuna wa tilapan hadisun iku kang baru iku kang teka anyar sifat kebodohan sifat kebodohan kita, sifat kepintaran kita adalah hadis, sifat-sifat yang baru. Waktu tadi kan kita bukan sifat hikayat itu lama sudah saking hikayat saking makhluk cerita-cerita tutur tinun adalah hadis baru. Wasumiyatil ka'ibaratu bi kalamillahi lan den arani apa mukan saking ibarat kelawan kalamullah. Kisah-kisah ya. Ibarat-ibarat wa innaha bi kalamillah kelawan kalamullah. Isinya ya cerita-cerita, hikayat-hikayat manusia, kisah-kisah para nabi, ancaman, terus janji-janji. Fa inna hadalatun ala kalamillahi ta'ala baina makasatuni apa kok ibarat dalatun iku nuduhan kana kalamillahi ta'ala ing atase kalamullah fa inna mana yang fahu yungfihim biha fa inna mana makasatuni maknane kalam inna yang yungfi iku ang pasti ning lakakaken ya kalam ing kabeh biya kelawan bihim ing dalat ing kabeh biya kelawan apa iku biya kelawan ibarat fa in abaru anhu bil arabiyati fa huwa qur'anun makamun tagaw ibarat ya sing saking kalam kalamullah bil arabiyati kan bahasa Arab wa man kutawi kalam Qur'an iku Qur'an atau bahwa mengkono ibar ibarat atau kalam apa Qur'an niku Qur'an wa in abaru anhu bil abriyati kalam tang ibarat kan sing saking kalam bil abriyati kelawan abriyah wa wala nut abriyah lugatul yahudi iku bahasan yahudi fa huwa man kutawi kalam Taurat niku Taurat wa in abaru anhu bisuryaniyati kalam tagawe ibarat ya sing saking kalam bisuryaniyati kelawan bahasa suryaniyah bahwa man kalau di kalam injil niku injil wa zabur jabur wa ikhtilaful ibarati la tastalzimu ikhtilafal kalami lan utai nerima sulayan saking ibarat koran nerima tetapi ya ibarat kelawan nerima sulayane kalam kama ana Allah yusamma bi ibaratin mukhtalifatin ma'ana dzatahu ta'ala wahidatun kaya oleh satune Allah iku denarani Allah lan saking ibarat nerima sulayan lan serta satune dzati Allah wahidatun iku kang esa bakin turkan ke kalbi dzati lan dzati Allah kang luhur daimul wujud tegese kang mayanganan la yaqbalu kang ora hal ora diterima alfan apa kancuran khalla kuntur kang nyipta ikasiru idhar mawjudat tegese kang nampakaken saking anak kang den anak akan bikudrati kelawan kemampuan Allah wa kasiru takdiri kulli wahidin lan ake ketentuan taban-taban kang siji bimiqdarin muayyan kang ukuran kang dinyatakan birodati kan karepane Allah irodai Allah razzaq kuntur kang maha mai rezeki ya khaliqul arzaq tegese kang nyipta saking rezeki awil murtazaqati atau al murtaziqati atau kang nerima ngrezekaken wa musiliha lan kang nyampekaken rezeki ilahi maring makhluqat wasmu rizqan utawi lan rezeki Allah marzuqna bi rizqin thayyibatin hasanatin nafi'in li dini nafi'in li ajsadi nafi'in li af'ali li ahwali غير مشقة ولا امتحان ولا تعب ya Allah ya Allah ya Allah angkihana ya Allah waduh wasmuran kilan utawi yang kina yuta sigara dina usakan ya rezeki bil makul lawan panganan wal masyrab lan iman bal kulun balikan ta iku kulun bal kullu man tufi'a bihi atau man tafa'a bihi haywanu min makulin wa masyrubin wa malbusin wa ghairiha balikan ta iku sakabeh barang kang nerima manfaat iklan barang haywan apa yang min makulin saking panganan wa masyrubin lan inuman wa malbusin lan pakaian wa ghairiha lan yen kabeh haywan iku dimaksud hewan yang kenek manusia al haywanun natiq hewan yang bisa bicara al insan haywanun natiq
Wa min a'dhamir rizqi an taufiq lan iku tetep saking agung-agung rezeki, gede-gede rezeki an taufiq taufiq li taati kada saking ketaatan. Wa rizqi lan rezeki kismane kurang bagian zahir rezeki kang zahir wa lan rezeki kang zahir lawat saking makanan pokok hati matulan saking makanan. Wa zani kan utawi makanan kudu atam lil abdan iku tetep saking badan. Wa batin lan rezeki kang batin. Wa yalan rezeki kang batin al mu'arifu iku saking ma'arif wal mukasyafat lan saking kang mukasyafat. Wa dzalika utawi mangkon ma'arif lan mukasyafat qulubi iku tetep kada sagati wal asrar al asrar. Saking Rusia. Wa alam annahu ta'ala yusilu rizqa ila jami makhluqatihi. Lan warasira ing sedaya Allah ta'ala iku nyabikaken ya Allah, rizqa ila jami makhluqatihi maris kabeh saking marga Allah anna min asbabi sa'ati rizqi kasratu salati lan satune tetep saking sebab keluasan rezeki ya ingat-ingat tuh. Sebab-sebab rezeki itu banyak, rezeki itu sumrambah, rezeki itu apa namanya? Kecembar apa ya? Yang mudah untuk mendapatkannya. Salat salati apa ke salat ni qauli ta'ala kana ucapan Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa amur laka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa wa amur lan warasira wa amur lan perintah sira kang keluarga sira bis salati kelawan salat lamun ana ni keluarga sira ya al bocah umur 7 tahun digebuk bae wis ayo digebuk ya wis dianturan bae wis atau diupahi lah salat diupahi ya lamun ada duit lamun ada duit wis menung bae wis diajak-ajak bae pak ane ke bocah aku ngerti wastabir kadang sing dah ganti mau bocah mah kita ganti wastabir lan istobir dari sabar lah sira jadi asal istabir karena bertemu huruf itbaq maka katanya boleh diganti ta wastabir lan dari sabar sira alih hingga atas salat dan as'aluka janu kita kain sira rezeki ing rezeki Allah nano tetapi utai kita narzuku iku rezeki ini kita kain sira wal akibat litakwa dan utai akibat kang bagus litakwa iku tetap kedua kang bertakwa padahal mesti ditanggung ya sebenarnya bos tapi masih risibah ini rezekiku ya entah mengapa entah apa. Wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam lan utai rahmat dan salam ikut tetep ngatasi nabi sallallahu alaihi wasallam wal istighfar lan istighfar itu juga nama istighfar ya Rabbun utai Rabbun turkang dari sifat saking Razzaq Rabbun turkang dan sembah wa mana lan utai mana Rabbah murid dikukang dan sembah wa minulan ikut tetep sangat saking gaul au nukang ucapan sira Rabbunallahu utai pangeran kita ing Allah wa malikun kang memiliki wa minulan ikut tetep kang qaul ta'ala ucapan ta'ala lillahi mulku samawati wal ardh lillahi ikut tetep beri Allah mulku samawati utai ngelatoni utai memiliki sakilan itu dan bumi bila syarikin kelawan tanpa bebaturan atau jampangan ai syafi tegese kang nyerupakan dari Allah ai fi rububiyyah tegese dalam sifat kepangeranan sifat rububiyah ada sifat uluhiyah ada sifat rububiyah ada sifat wahdaniyah wala titilan orang lawanan aila nadirin tegese nadir orang bandingan wala naden wala nada wala nida lan orang perbandingan iku maujud wala nadin lan orang perbandingan ai mumatsilin tegese kang ngamadani wal farqulan utai perbedaan baina syabi lan antara pada syabi wa nadilan nadir wal mumatsil ana nadir iku setune nadir ma yusawi iku barang kang yusawi gawe pada ya barang walau fi wajhin najan iku tetep ing siji wajah wa syabi lan utai syabi ma yusawi ansarul wujuhi iku barang kang gawe pada ya barang asarul wujuhi ing luwi agak siji wajah wal mumatsil lan utai mumatsil ma yusawi iku barang kang gawe pada ya barang fi jami'il wujuhi ing dalam segala satu arah sakawe wajah qala al barawi wis ngucap sapa Imam Barawi wala yajudul basu an tatillahi ta'ala wala an sifatihi lan orang ngapa-ngapa saking zati Allah lan ora saking sifat Allah di ana kalian tangke maka ana ungkapan tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fillah fi dzatillah berfikirlah kalian tentang makhluk Allah dan jangan sekali-kali berpikir tentang zatnya Allah karena itu bisa merusak otak kamu bisa mempengaruhi otak kamu li anna kalian terangkeun wal basu fi dzatillah ta'ala isyrakun karena satu ninggal temuan iku nemuni wal basulan uting bahas fidatillah ta'ala dalam dati Allah ta'ala isyrakun iku jampangi wa kullu ma khatar bi balika min sifatil awadi sifat Allah bi khilafi dzalika lan utai sabar barang kang gumun tasya barang bi balika dalam dati min sifatil awadi sifat saking hawadis wallahu man qati Allah bi khilafi dzalika itu kelawan yulayani mukan sifatil awadis faidatun utami iki jadi bayi dalam garba kalimatin kamu iman hudi saban galias garba kalimatin kelawan ing papan saking kalimat kamu laman kasempurna iman wa iman syu aina siji lapan aina wa kaifa lana fa wa madana fa kaman kam ain qala laka man kala muntang ucap laka kurisin kain sapa kang ucap Allah di mana Allah wa jawab man qati jawab si uang mangka utawi jawab ini qail laisa fi makanin wala yamur ali zamanun ranana ya Allah ikut tetap dalam panggonan dan orang berjalan alih ngasih Allah zamanun apa zaman waktu maka dijawab nih sira Allah itu tidak bertempat dan tidak terikat dengan waktu tidak terikat dengan tempat dan juga waktu tidak terikat di ruang dan waktu wa in qala lan kana mundang ucapi ya qail ka kudu sira kaifa Allah preman preman pakol maka ucap sira lagu duwe qail laisa kami syai ulah nani semacam Allah syai apa suji juga mana marakas madani wa in qala lan kana mundang ucapi qail lan kudu sira matullah kapal likan pakol maka ucap sira lagu duwe qail fakul maka ucap sira lahu awalun bila tidak wa akhirun bilang tihai lahu tetap dari Allah awal mutai awal bila tidak tanpa penerima kawitan lawan tanpa penerima awal wa akhirun ka akhir bilang tihain tanpa akhir Allah itu awal tanpa ada yang mengawali dan akhir tanpa ada yang mengakhiri wa in qala lan tanggung jawab qail lagu disana kamillah berapa juga fakul maka ucap sira lagu Allah lagu qail wahidun iku tunggal min kilatin dudu saking kang titik kul ucap sira Allahu ahad Allah ahadun iku tunggal iku esa intan atau qaul masalatun wallahu alam bisa berfatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim